Rasul dan Nabi, yaitu Nabi Muhammad, leubeh dari ata nyan keukuatan nyang geubri lé Allah. Maka mak, ayah nyang dirahmati Allah, nyoe ban Rasulullah, Nabi geutanyoe. Beulôi-lôi taingat keupada Nabi, jai that-that ka peujuangan Rasulullah teuhadab geutanyoe. Neuangkat deurajat peurempuan Rasulullah. Beureugon, pada masa Nabi Allah Musa, kiban peurilaku masyarakat pada saat nyan, "Yudzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum." Awaknyan mandum aneuk agam, toh takue mandum. Karena pakon? Fir'aun, ya, takot lahé sidroe aneuk agam laén nyang jeuet keu nabi nyang akan diruntuhkan kerajaan Fir'aun. Ubena aneuk agam, toh takue mandum. Turun-temurun, turun-temurun, hingga troh bak masa jahiliyah, masa sigohlom neuutus nabi oleh Allah, bak saat nyan ubena aneuk peurempuan pukul, bunoh peupukul, bunoh mandum, bak tinggai na aneuk agam mantong, karena dianggap meunyoe lahé aneuk dara, meunyoe lahé sidroe aneuk gadih dalam saboh rumoh, nyan jeuet keu saboh aib meunurot anggapan ureuëng jahiliyah. Akan jeuet keu hal nyang memalukan, akan jeuet keu malang, bahkan akan jeuet keu malapetaka. Oleh karena demikian, bunuh saja semua anak-anak perempuan. Mereka tak pantas hidup di rumah kita. Nyan bandum ideologi dan keyakinan ureuëng-ureuëng jahiliyah pada saat nyan. Neuutus Rasulullah oleh Allah, "Hai para agam-agam dum, bék gata beurangkaho teuhadab peurempuan. Memang gata badan kekar, otot kawat, tulang beusi, istilah jih, gata hai-hai hai. Memang peurempuan nyang leumah, tapi beuna tateupeue lé gata, wahai kaum lôn, dari rahim mereka itulah lahir para lelaki-lelaki yang perkasa." Hai kaum lôn, bék tapeuhina-hina peurempuan. Memang peurempuan nyan makhluk nyang hina, makhluk nyang leumah, makhluk nyang tak berdaya. Tapi dari merekalah lahir para kesatria, lahir para jenderal-jenderal, lahir para orang-orang yang mengukir sejarah dunia. Diangkat derajat perempuan oleh Rasulullah. Maka sebelum hadir Rasulullah, mak, perempuan tak ubah bagaikan daun kering yang siap untuk dibakar. Ketika datangnya Rasulullah, mereka diubah, diangkat derajatnya menjadi bunga-bunga yang mekar, yang siap untuk dilamar. Masya Allah. Nyoe ban Nabi Muhammad, Nabi geuta. Maka beuleu-leu taingat kepada Nabi Muhammad. Beuleu-leu taingat, beuleu-leu kiban bukti keu Nabi bék peugah-peugah bak bibi sagai. Tapi bukti hantom na, beuna taseubut nama Nabi, beuleu taseulaweuet kepada Nabi. Tapeubuet nyang geusuroh lé Nabi, nyang geutham, tadeungoe, nyan Nabi nyang peugah nyan, nyan Nabi nyang tham, gobnyan sidroe ureuëng nyang ka sukses tamong dalam syeuruga. Na peureulée teungku beutamong lam syeuruga ikot ureuëng nyang ka sukses. Nyang geupeugah lé Nabi, peubuet, Nabi ka jamin syeuruga gobnyan. Na peureulée droeneuh tamong syeuruga, Nabi neuikot, bék salah ikot. Nyang geutham lé Rasulullah, tham, nyan Nabi nyang tham. Nabi ka sukses tamong dalam syeuruga. Ikot Ahlus Sunnah wal Jamaah, bék rhom ikot ahlul bid'ah, nyang ipeusesat, nyang ipeusalah manusia. Kheun na ikheun keu lé ureuëng, meunoe ikheun. Kiban ikheun nangku ade. Meunyoe beutôi cinta keu Nabi, tapeudeuh bukti deungon nyata. Bék cuma taungkap, taucap bak bibi, bukti hana, bukti hana, bukti hana. Dan tanda tacinta keu Nabi, tatem seulaweuet seunja-seunja, tapeubuet suroh, tapeujiôh larangan, nyan kheueh cinta, nyan takwa, nyan kheueh cinta. Lom. Sambung lom. Lagée cok lom, lagu pre pih. Tatem ikot suroh Nabi, neupiléh Rabbi tamong syeuruga. Meunyoe taingkar peurintah Nabi, wahé akhi tanyoe ceulaka. Tatem ikot ahlu sunnah, insya Allah udeb bahgia. Bèk taikot ahlul bid'ah nyang peusalah manusia. हो मेरे आँखों से आँखों से निकले आंसू, हो मेरा दिल, मेरा दिल हुआ बेकाबू। तूने जब से निगाह फेरी मैं मर गया, मैं मर गया, मैं मर गया, मैं मर गया। Ka abéh hai. Bèk lé na muphom lé nyan. Hana, ilôn pih han. Ata ureueng geutanyoe meunyoe keunan lagu India nyang muda-muda tahu, nyang tuha-tuha pan han itu. Nyang ban mangat lagu India. Tapi nyang peureulèe geutanyoe kon lagu India nyan, nyang peureulèe adalah makna nyang ikandong dalam lagu nyan. Mak ayah nyang dirahmati Allah, nyan keuh seumangat mantong nyan, nyan keuh gadu-gadu mantong di. Karena jameun nyoe taceuramah teungku, tadakwah uroe nyoe peureuseh lagèe tabi makanan keu aneuk miet bayi. Hai am aju. Kiban jih pada peugah kapai-kapai lé, ha? Ha? Ha, ya kapai teuma lam gunong. Ha, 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 baru ya. Jameun nyoe taneuk ceuramah tapeugah, "Hai, seumayang, ya hana seumayang, jikeubui. Hai, puasa, hai, tôp aurat." Nyoe ureueng mandum gadôh, soe tinggai? Pak Haji. Teungku Imum tinggai. Ureueng-ureueng peugah acara lé mandum, ha, han betah. Makin banci cara nyang keuh tapeuab bu lah BO gaya-gaya ni manyak keunoe. Ah, kapai. Ha. Bèk kureueng. Maka mak ayah yang dirahmati Allah, tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad nyoe beuleu taingat keupada Nabi. Nyoe peunteng that-that, beuleu taingat keupada Nabi. Karena neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya shalah." Hai, singoh uroe kiamat lam syeuruga na teutusoe soe ureueng nyang paleng toe duek ngon lôn? Na teutusoe soe ureueng nyang pantas beusanding deungon lôn lam syeuruga Firdaus? Na teutusoe lé gata? Hana, ya Rasulullah. Aktsaruhum alayya shalah. Soe nyang paleng le di antara gata nyang mengucapkan salawat keupada lôn? Maka neupeugah lé Nabi, soe nyang le seulaweuet keupada lôn, nyan keuh ureueng singoh nyang pantas beusanding deungon lôn di dalam syeuruga nyang paleng tinggi. Kemudian neupeugah lé Nabi lom, "Man ahabbani kuntu lahu syafi'a yaumal qiyamah." Soe nyang seulaweuet keupada lôn, ureueng nyan singoh beurhak mendapatkan syafaat daripada lôn. Mak, geutanyoe singoh watèe seuai lam neuraka, watèe seuai di mauqif ilèe phon, neutanyong lé malaikat, "Na geuhôi, soe geuhôi?" Meusti geutanyong lôn, "Hai Rizal." Pat lé malaikat. "Na seumayang bak lam donya?" "Na." "Na puasa?" "Na." "Na pajoh boh lima gob?" "Dua boh kan." "Na meucewek dari muda?" Hai, bak geucok amai lé malaikat, sab bak geucok. Oh ma, sadub antara kebaikan dan keburukan. Soe nyang mampu menolong pada saat nyan? Neujak Nabi sallallahu alaihi wasallam, neujoklah syafaat kepada geutanyoe, barulah beurat timbangan amal kebaikan. Maka mak ayah dirahmati Allah, nyang bi syafaat singoh keu tanyoe soe? Nabi Muhammad. Aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe meuturi hana lé dum mak Nabi. Meutusoe hana lé dum ayah-ayah Nabi. Tapi nyoe keu artis-artis abéh tusoe abéh turi. Contoh lôn tanyong apa? Contoh, "Dek, adek, Nabi tanyoe bernama Muhammad. Muhammad na ayah bernama Abdullah. Nabi Muhammad na ayah bernama Aminah." Ka, ya, Nabi Muhammad na mak neuh nyang mengasuh Nabi mantong, hana geubi susu. Soe nan neuh? Nah, ya. Soe nan neuh? Ka sebut, ha, itu muda tu. Kakak, ayo. Nabi Muhammad na bunda neuh, selain nyang melahirkan gobnyan ngon nyang menyusui, nyang geuurus mantong, geujaga mantong. Soe nan? Ummu Ai. Nah, hai tu dua-dua lam kawan Ummi, nah, jak beuet galak. Mama. Mak Nabi Muhammad nyang keulhèe, nyang geuasoh dan geubi susu. Soe nan mak? Ya. Suwaibah Al-Aslami. Ya, adik-adik, Nabi na mak neuh nyang keupeuet. That jai ka teungku mak Nabi, deungoe dilèe. Nabi na mak neuh nyang keupeuet. Setelah neuasoh oleh Suwaibah Al-Aslamiyah, geuasoh dan geususui hingga rayeuk neuh oleh ibunda. Soe nan ibunda nyan? Halimatus Sa'di. Nyang keu lôn han salah tanyong. Salah tanyong lôn mak. Lôn tanyong pertanyaan laén. Nah, beutôi pasti adik-adik nyoe jijaweueb, "Dek, sebutkan beuh, siapakah penyanyi dalam lagu titik-titik?" Nah, nyang keu lagu nyoe. Deungoe beuh. Keunan nyang keu lagu nyoe. Boh até gada alaiho, he thalu sultan adinda.